Yeşil Kod adlı kişi kim? Ya dedi Yeşil tanımıyor musunuz dedi. Nasıl yani dedik. İşte bildiğiniz Yeşil dedi. İlk defa birebir gözümle teröristleri görüyorum. Öleceğiz diye düşünüyorum. Hepimiz orada o minibüsün içerisinde öleceğiz diye düşünüyorum. En zorlandığın çatışma anı hangisiydi? Teröristler tarafından yol kesme eyleminin yapıldığı bölgeye biz farkında olmadan girdik tabiri caizse. Mermilerin kaportaya değdiği sesleri duyuyorum. Bütün namluların üzerimize mermi kusması bir oldu. Ölüm korkusu hissediyor muydunuz hiç? Ben onlara sordum kim nerede, siz iyi misiniz falan. Dediler aracı kullanmakta olan Türker abi araçta kaldı dediler. Şehit oldu, çekemedik dediler. Yer altında kalmaya devam edin. Bu hafta bir jandarma özel harekatçı ile birlikteyiz. Tanımak istiyoruz seni. Şefik Ünal, 1971 yılı Nevşehir doğumluyum. Çocukluğumun küçük bir kısmı Nevşehir'de geçtikten sonra Ankara'ya taşındık. İlkokulu ve ortaokulu Ankara'da bitirdim. Daha sonra hep çocukluğumdan beri asker olma hayali, asker olma isteği vardı. Ortaokuldan sonra çeşitli askeri okulların, askeri liselerin sınavlarına girdim. Bunlardan Jandarma Asubay Hazırlama Okulu'nu kazanmak nasip oldu. 1985 yılında Jandarma Asubay Hazırlama Okulu'na girdim. 1989 yılında Jandarma Asubay olarak mezun oldum. Mezuniyetimden sonra 2016 yılına kadar güzel ülkemizin doğusundan batısına 12 farklı yerinde görev yaptım. 2016 yılında emekli oldum. O tarihten sonra da zorlu askerlik hayatımı, özellikle de terörle mücadelede geçen yıllarımı kaleme almakla meşgulüm şu anda. Bu arada kitabını da okudum. Gayet Evet. güzel. Ben mesela Diyanar Market'ten gidip satın aldım. Sizler de alabilirsiniz. Bu arada kitabın linkini de aşağıya bırakacağım. Oradan da siparişlerinizi verebilirsiniz. 2 Mermi Bir Hayat. Çok özel bir kitap. Gerçekten bir askerin hayat hikayesini anlatan gerçek bir askerin kalemiyle. Ben okudum, çok beğendim. Mutlaka tavsiye ediyorum. Aşağıya link bırakacağım. O linkten direkt siparişlerinizi verebilirsiniz. Ben tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel bir kitap. Heyecan dolu bir kitap. Komutanım, peki sizi askerliğe sürükleyen şey ne oldu? Ya bu çocukluktan itibaren gelen bir şey. Aile başta olmak üzere sosyal çevremizden belki etkilenerek içimde doğan bir askerlik hayali, bir askerlik hevesi vardı. Şimdi benim çocukluğumun geçtiği yılları bilenler bilir. 1970'li yıllar, 80'li yıllar. O yıllarda tabii iletişim şimdiki gibi değildi. Bir takım bilgiye, bir takım haberlere ulaşmak şimdiki kadar kolay değildi. Nedir? Gazete haberlerinden okurduk bazı şeyleri. Bazen hani 3 günde bir görebildiğimiz, bazen günde 1-2 saat görebildiğimiz televizyondan izleyebilirdik bazı şeyleri. Büyüklerimizden özellikle de ailemizden, yakın çevremizden askerlikle ilgili bir takım şeyler duyardık. Haliyle tek bir sebepten dolayı değil belki ama içimde askerliğe karşı büyük bir heves vardı. Hep asker olmak istemiştim. Öğrencilik hayatım boyunca da hep bu yönde kendimi kanalize etmiştim. Nihayetinde de kısmet oldu. Hiç bu zamana kadar askerler eğitimler sırasında ölüyor mu? Tabii. Kaza hayatın her alanında var. Tabii eğitimlerimizi biz neyle yapıyoruz? Silahla yapıyoruz. Patlayıcı maddeyle yapıyoruz. Gerçek silahlarla ve gerçek mühimmatla, gerçek patlayıcı maddeyle yapıyoruz çoğu zaman. Bunları yaparken hedefimiz elbette ki asla kaza olmasın. Kimsenin tırnağına taş değmesin ama maalesef ki bazen kazalar oluyor. Kazalar olmuştur. Hayatını kaybedenler ya da sakat kalanlar da olmuştur. Foça'da görev yaptığım esnada böyle bir olay meydana gelmişti. Sızma parkurunda eğitim esnasında bir teğmenimiz şehit olmuştu. Sızma parkuru şöyle bir şeydir. Sürünme parkuru vardır ön tarafta. Burada atışların yapıldığı masalar vardır. Bu masalardan kursiyerlerin üzerine doğru çeşitli silahlarla atış edilir. İşte farklı silahlarla. G3'le, Kaleşnikov'la, makinalı tüfekle vesaireyle. Kursiyerler de o mesafesi 100-150 metreydi tam hatırlamıyorum ama o alandan sürünerek o mermi yağmurunun altında hedefe doğru ilerlerler. Bu eğitim esnasında yapılan atışlardan bir tanesi eğitim alanının uzağındaki bir kayaya çarpmak suretiyle sekerek kursiyerlerin üzerine gelmişti. Orada bir teğmenimize isabet etmişti. Maalesef bir teğmenimiz orada şehit olmuştu. Her türlü tedbire rağmen bazen böyle hiç akla gelmeyecek kazalar olabiliyor mu? Maalesef olabiliyor. Psikolojik baskılar oluyor muydu bırakın gidin diye? Direkt bırakın gidin kelimesini kullanmadan tabii ki baskı oluyordu. Zaten eğitimlerin her aşamasında bunu hissediyorsunuz. Hocalar asla taviz vermezler. Ama zorlandığın noktada, bittiğin noktada ben bırakmak istiyorum dersen derhal o an o saniye eğitimi bırakıp koğuşa gidip üstünü değiştirip kurstan ayrılabilirsin. Tekrar ediyorum, hocalar bırakabilirsiniz, işte başaramayan gitsin falan demez. Bunu en başta söylerler. Bunu herkes bilir. Eğitim esnasında değilse bile harici zamanlarda bunu düşünüp taşınıp yok arkadaş ben bu kursu başaramayacağım, ben buradan ayrılmak istiyorum, ben buradan refüze olmak istiyorum deyip de kursu bırakıp giden arkadaşlarımız olmuştur. Az da olsa olmuştur. Bunun dışındaki bütün eğitimlerde, bütün faaliyetlerde zaten o psikolojik baskı var. Seni zorlar hocalar. Bırakacak mı, bırakmayacak mı diye seni zorlayabildiği kadar zorlar. Mangal getirmişlerdi. Köfteler, kebaplar vesaireler bilmem neler. Bizim hemen önümüzde bir yerde yaktılar mangalı. Koydular etleri, kebapları vesaireleri. Yiyorlar böyle ağızlarını şapırtatarak neşe içerisinde, kahkaha içerisinde yiyorlar. Bu da bir psikolojik harekat. O hocalarla sahir zamanda biz
tanışıyoruz zaten. Gitsen istesen ya komutanım abi bize de falan mümkün değil zaten vermezler de onların da bütün derdi o senden o talebi bekliyor. Sonra yer yemez canım ya of bunu beğenmedim der denize atar falan. Ulan dersin içinden falan iç geçirirsin. Gidip de tabiri caizse minnet etmezsin. Buna benzer tabii eğitimlerin tamamında psikolojik baskı, psikolojik eğitim vardır zaten. Eğitimlerle sahadaki işler aynı mı? Şöyle söyleyeyim, dedim ya az önce az bile eğitimler. Hemen hemen aynı. Gördüğümüz eğitimlerin tamamı sahaya yöneliktir. Birebir sahaya yöneliktir. Yani oradaki eğitimi alırsın, 3 ay sonra filan göreve tayin olursun. O aldığın eğitimlerin tamamına ihtiyaç duyar, tamamını uygularsın. Bu anlamda birebir aynıdır. Ya da şu vardır zaten eğitimlerin maksadı, daha doğrusu planlanırken eğitimler. Filan bir hareket tarzı diyelim. Sahada bu konuda bir zafiyet var. Tabii bir günlük bir mevzudan bahsetmiyorum. Ben genel çerçeveden bahsediyorum. Denir ki işte ilgili usuller dairesinde ya der personel örnek veriyorum. Arazide intikal ile ilgili zafiyet var. Foça'daki ya da okullardaki eğitimlerde arazideki yaya intikal konusuna ağırlık verilsin diye bir teklifte bulunur. Bunların usulleri vardır. Detaya girmeyeyim. Zaten şuna geleceğim. Sahadaki eksiklikler de tespit edilerek okullarda, eğitim merkezlerinde kursiyerlere, öğrencilere eğitim olarak verilir. Yani birebir örtüşür yani onu demeye çalışıyorum. Hayalci değildir. Ya da burada kurs gördük. Meslek hayatımız boyunca bu gördüğümüz eğitimleri asla görmedik. Jandarma için söylüyorum. Bir jandarma personeli ise mutlaka hepsini görür. Arazide hepsiyle karşı karşıya kalır. Aç da kalır. Ne bileyim 30 kilometre değil 50 kilometre yürümek zorunda da kalır. Dağdan inmek zorunda da kalır. Kayalardan inmek zorunda da kalır. Kalır da kalır yani. Gördüğü eğitimlerin tamamını sahada uygular. Eğitim bittikten sonra ilk görev yerin neresiydi? Mezun olduktan sonra ilk görev yerim Kocaeli İl Merkez Jandarma Karakolu'ydu. Bu görev esnasında hem Foça'da hem özel kuvvetlerde kurs gördüm. Bundan sonraki ilk görev yerim de Muş A timiydi. 1992 yılında genel atamalarda Muş A timine atandım. Şimdiki jandarma özel harekat taburlarının çekirdeği ya da kurucuları olan dönemin A timlerine atandım. Peki şu ana kadar en uzun operasyon hangisiydi? Şimdi operasyonların süresi belli olmaz. Planlama da bellidir. Bir günlük bir operasyon vardır. İşte operasyonun durumuna göre ya da gelişen durumlara göre o bir günlük süre bazen 2 güne 3 güne çıkar. Ya da aynı gün dönersiniz. 3 günlük planlama vardır. 5 günlük planlama vardır. O planlama çerçevesinde göreve çıkılır. Ama biz her göreve çıkarken her defasında ucu açık çıkardık. Yani ne zaman döneceğimiz belli olmazdı. Hemen hemen bütün görevlerimizde hep öyle olmuştur zaten. Bir günlük diye gitmişiz, 2 günde dönmüşüz. 2 gün diye gitmişiz, 5 günde dönmüşüz. En uzun dediğin bizzat bir fiil arazide kaldığımız görev yaklaşık 25 günlük bir görevdi. Kış günü Şubat ayı 1994 yılının Şubat ayıydı yanlış hatırlamıyorsam. Muş'un kuzeyinde Ağıllı köyü vardır. O bölgede bir grup terörist tespit edilmişti. İlk gün atıldık helikopterle. İkinci gün işte çatışma yaşandı. Üçüncü gün çatışma yaşandı. 4 ve 5. günlerde de değişik çatışmalar yaşandı. 5. günün sonunda oradaki terörist grubun tamamı imha edildi. Dönüşe geçmemiz lazım. Bulunduğumuz bölgeden ancak helikopterle dönebileceğiz. Haliyle helikopterin gelip bizi alması lazım. Ama kış günü havalar bir türlü açmıyor. Bulunduğumuz köyde hava açık, sabahleyin kalkıyoruz, heyecanla bakıyoruz. Oo ne kadar güzel, bugün kesin helikopter gelir diyoruz. Merkezde irtibat falan filan diyorlar ki merkezden. Burada da hava güzel ama Diyarbakır'da hava güzel değil, helikopterler kalkamıyor. Tekrar köyde evlerde kalıyorduk. Hatta biz de muhtarın evinde kalmıştık o görevde. Tekrar eve dönüyoruz. İkinci gün gene öyle. Üçüncü gün gene öyle. Yaklaşık 20 gün boyunca böyle köyde tabiri caizse mahsur kalmış olduk. Tabii giderken 3 günlük kumanyayla gitmiştik. Kumanyamız bitti 3. günün 4. günün sonunda. Köydeyiz. Tamam köydeyiz ama köylü de 6 aylık erzakını almış, evine stoklamış. Kendi hanesine yetecek kadar gıdası var. İşte çuvallarla un alınır orada. Çuvallarla şeker alınır, makarna alınır vesaire. Köylü stokunu 6 aylık, 7 aylık yapar zaten. Oraya 100'den fazla asker gelmiş ya da her haneye kendi hane mevcudunun bir iki katı kadar asker misafir olmuş. Köylü bize bakacak ama sağ olsunlar bakıyorlar da esirgemiyorlar ama nereye kadar? Her geçen gün yeme içme imkanlarımız da iyice azalmıştı. Baktık 25. günün sonuna doğru olacak gibi değil. Tim komutanlarımıza söyledik. Onlar da operasyon komutanına teklif ettiler. Hep söylüyorduk zaten artık yeter dedik. Bir alternatifimiz var aslında. Alternatifimiz bulunduğumuz köyde Bitlis Mutki'nin İkizler Köyü var. O köye kadar yaya intikalle gitmek. Oradan araçlarla Mutki'ye, oradan Bitlis'e, oradan da Muş'a dönmek. İlk etapta operasyon komutanımız bunu kabul etmedi. Tamam sizin timler yürür ama bizim timlerle birlikte orada işte havan unsurları vardı, komando timleri vardı, başka timler de vardı. Bunlar bu zorlu yolu yürüyemez diye operasyon komutanı başlarda kabul etmedi. En sonunda o da pes etti. Dedi ki evet bu helikopterlerin geleceği yok. Biz bu dönüş planını yaya olarak yapalım dediler. Nitekim planlama yapıldı bu şekilde. Bulunduğumuz köyden çıktık. Sabahın erken saatinde yaya intikalle yaklaşık işte yer yarım metre, yer 1-2 metre karla kaplı arazi. O karla kaplı arazinin üzerinden Mutki sınırına gittik. İkizler Köyü'ne gece orada kaldık. Ertesi sabah geldi araçlar bizi Mutki üzerinden de Muş'a dönmüştük. Böyle bir görevdi.
Siz operasyonlarınız sırasında, dağda kaldığınız süreçler sırasında ateşlerinizi mesela nasıl yakıyordunuz? Çünkü çok fazla duman çıktı, çok fazla ışık çıktı. Siz nasıl yapıyordunuz bunları? Şimdi şöyle, her operasyonda, her arazi kesiminde ateş yakılmaz bir kere. Bazı gün olur ki yani gerekirse donarsın, ateş yakman mümkün değildir. Yakamazsın. Ama bazı görevlerde vardır ki ateş yakman lazımdır. İşte orada ateşin yakılma usulleri devreye girer. Mesela gündüz ateş yakıyorsan, gündüz mümkün mertebe dumanı en az çıkacak şekilde ateş yakmalısın. Yani o nasıl olur? Kuru ağaçlardan, kuru dallardan vesaire yakarsın. Duman çok fazla çıkmaz. Gece ateş yakıyorsan duman çıksın. Duman görünmez. Mümkün mertebe ışık kaynağı, alevi az olsun. O da nasıl olur? Yine yaş ağaçları, yaş dalları kullanırsan ateş daha az çıkar. İşte ateşi nerede yakacaksın, nasıl muhafaza edeceksin vesaire, onlar bir dünya teferruatı var ama ateş bir yandan da komando için hayat kaynağıdır. Öyle olur ki yani ateş her şeyindir. Dediğim gibi sadece soğuktan korumakla kalmaz. Yeri gelir işte günlerce arazidesin, düşün. Boğazından sıcak bir çay geçsin istersin. Ya da üzerinde taşıdığın bir kumanyanda yer alan bir hazır çorba vardır. Onu yapmak istersin. Ateş lazım. Ya da ekmeğini hafif günlerce çantanda taşıyorsundur. Taş gibi olmuştur. İşte ateşe koyarsın, birazcık ısıtırsın. O birazcık yumuşar. Bunun gibi yani özellikle yeme içme konusunda ateş bizler için son derece hayati bir şeydir. Peki gelelim biraz operasyonlara. Teröristlerle temaslara. Teröristlerle ilk temasa girdiğin an ne hissettin? Dedim ya, 1985 yılında askeri okula girdiğimde terör olayları da yeni başlamıştı. 1984 yılı 15 Ağustos'unda PKK'nın ilk silahlı eylemi olmuş ve o eylemde jandarma onbaşı Süleyman Aydın şehit olmuştu. Bu isim dikkatinizi çektim ya da hatıranızda mı? Duydunuz mu bu ismi hiç? Evet. Süleyman Aydın. Birçok kişi bilmiyor bu ismi. 1984 yılı 15 Ağustos'undan bahsediyorum. İşte bir yıl sonra biz askeri okula girdik ve ondan sonraki süreçte de bütün eğitimlerimiz terörle mücadele üzerineydi. Haliyle 1985'ten Muş'a atandığım 1992 yılına kadar gerek fiili eğitimlerimiz gerekse psikolojik hazırlığımız bunun üzerineydi. Bir dünya eğitim almışız. Kurs görmüşüz. Bu süreçte bir dünya olaylar yaşanmış. Devre arkadaşlarımız şehit olmuş. Her gün onlarca şehit vermeye devam ediyoruz. Böyle bir ortamda gittik biz Muş'a. Haliyle hazırız. Bir an önce çatışmaya girmek istiyoruz. Bir an önce arkadaşlarımızın intikamını almak istiyoruz. Bir an önce bize verilen görevi layıkıyla yerine getirmek istiyoruz. Hazırız. Görevlere gitmeye başladığımızda bazı bölgelere, operasyonlara gidiyoruz. İşte filan yerde filan var diyorlar. Gidiyoruz. Boş çıkıyor, geri dönüyoruz falan. Bu bizi gerdi. Yani sabırsızlanıyoruz tabiri caizse çatışmaya girmek için. Bu süreçte yine uzak mesafeli bir iki çatışmamız oldu. Yani biz bu tepedeyiz. Ormanlık alandayız falan. Karşımızdaki 200-300 metre ileride başka bir tepede işte 2-3 kişilik bir grup görüldü. Kısa süreli bir karşılıklı temas oldu. Ondan sonra orman içerisinde kayboldular, gittiler gibi kısa süreli çatışmaların haricinde 4 Kasım 1992 gününe kadar ciddi bir çatışmaya girmedik maalesef. Bu çatışmamızda maalesef çok bizim için acı bir başlangıç oldu. Öyle söyleyeyim. Çok fazla çatışma yaşandı. Çok farklı şekillerde çatışmalar yaşandı ama bizim bu yaşadığımız çatışma o döneme kadar rastlanılan bir çatışma şekli değildi. Biz dönem itibariyle özel tim olduğumuz için işte saçımız sakalımız serbestti. Üzerimizde daha farklı kıyafetler vardı. Silah teçhizatımız farklıydı. Kullandığımız araçlar da farklıydı. Sivil araçlar kullanıyorduk. Resmi araçlarla çok nadiren göreve gidiyorduk. Yine böyle bir araçla, sivil minibüsle Muş'tan Hasköy'e göreve gidiyorduk akşam vakti. Muş'la Hasköy arasında PKK terör örgütü mensupları yol kesme eylemi yapmışlar. Tam Muş Havaalanı'nın olduğu yerin hizasında ana yol üzerinde yol kesmişler. Tabi bundan dönemin iletişim şartları vesaire doğrultusunda henüz haberdar olan bir yetkili makam yok. Bu şekilde teröristler tarafından yol kesme eyleminin yapıldığı bölgeye biz farkında olmadan girdik tabiri caizse. Muş'la Hasköy arası yaklaşık 20 kilometre falandır. Orada böyle bir eylem olması mümkün değildir. Hiçbir istihbari bilgi yok o güne kadar böyle bir eylem gerçekleşeceğine dair. Tam ortada bir yerde işte biz sivil minibüsün içerisinde devam ederken yol kenarında iki karartının el feneriyle bize yakıp söndürmek suretiyle işaret verdiğini gördük. İçerisinde bulunduğumuz minibüs de eski model minibüslerden bir tanesi. Zaten koltuk araları falan çok dardır. Ben de arkalarda bir yerde cam kenarında oturuyorum. Yanımda bir arkadaşım oturuyor. Bu ışıkları görünce arkadaşlar doğal olarak hemen öndekiler özellikle hareketlendiler. Ya işte ışık yaktılar, söndürdüler. Muhtemelen burada bir yol kontrolü olabilir. Yol kontrolünü polis de yapmış olabilir, asker de yapmış olabilir. Aman işte polisse durur durmaz atim olduğumuzu söyleyelim de bizi görünce endişelenmesinler. Başka bir arkadaşımız heyecanla dedi ki ya bunlar terörist olabilir dedi. Ben dedim ya geride bir yerde oturuyorum. Aracın ön tarafını zaten zar zor görüyorum. Önümde oturan arkadaşların başlarının yanından solundan sağından kalkarak öyle ön tarafı görmeye çalışıyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Daha ziyade öndeki arkadaşlar fikir beyan etmeye devam ediyor. Diyorlar ki yok ya bunlar polis diyor birisi. Birisi diyor ki yok asker diyor falan derken işte o yaklaşık 150-200 metrelik alanı işte
bir 70-80 km hızla giden minibüsü düşünün. Frene bastı, yavaşlıyor. Şeye doğru, o yol üzerindeki grubun yanına doğru devam ediyoruz. Tabii hepimizde bir endişe. Kim bunlar? Nedir? İşte askerse, polisse aman diyeyim yanlışlık olmasın. Bu şartlar altında şeye kadar, karatlar seçilene kadar devam ettik. Ben de aynı şekilde arkadaşların başlarının arasının ön tarafı görmeye çalışıyorum. Araba iyice yaklaştı yolun üzerindeki karartılara. Yavaş yavaş silüetler, karartılar netleşmeye başladı. Benim gördüğüm manzara şu. Yolun üzerinde bir dünya adam var. Atlarında şalvarımsı işte PKK terör örgütü üyelerinin giydiği o kıyafet var. Ama üstlerinde kamuflaj kıyafet var. Daha sonra anladık. O üzerindeki kamuflaj kıyafet Amerika'nın 1991 yılında Irak'ın kuzeyine yardım adı altında bir dünya silah teçhizat atmıştı. O attığı malzemelerden bir tanesi de o parkalardı. Teröristler o parkaları giyiyordu. Yolun üzerindeki karartılar dedim ya netleşmeye başladı. Araba geldi yavaş yavaş durdu. Yaklaşık bir 3-5 saniyelik bir an içerisinde gördüğüm manzara bu. Durdu. Yolun üzerinde bir kısım terörist eli arkasında böyle bakıyor. Bir kısım terörist ayakta nişan vaziyetinde namlularını bizim aracımıza doğrultmuş. Yolun sağından, ortasından, solundan. Bir kısım terörist yerde mevzilenmiş, yatarak mevzilenmiş. Namlularını bize doğrultmuşlar. Teröristlerin hemen birkaç metre arkasında yolun üzerinde koca kayalar var. Yani yolu araçlar gidemesin diye. Durmuş olduk. Burada yapılacak hareket tarzı ne? Hiçbir şey. Geriye gitsem mümkün değil. İleriye gitsem mümkün değil. Adamlar var. Adamları geçtin. Koca kayalar var. Aracın gitmesi mümkün değil. Aracın içerisinden karşılık verelim hadi. Elimizdeki tüfekler minibüs içerisinde dönmüyor ki sağa sola. Ateş etme mümkün değil. Ne yapacağız peki? İşte ben kendi kendime dedim tamam buraya kadarmış dedim. Yapacak hiçbir şey yok. Tabi orada heyecan var mı? Var. Korku var mı? Var. Yani şimdi ilk defa birebir gözümle teröristleri görüyorum. Keşke böyle olmasaydı dedim içimde. Daha farklı şartlarda karşılaşsaydık. Ya da diyorum ki burada değil de anlamış olsaydık da 50 metre geride dursaydık, araçlardan atlasaydık, ateş etseydik falan. Varsayımlar geçiyor ama an itibariyle de yapacak çok bir şey yok. Bütün bunlar birkaç saniye içerisinde. Benim bu düşüncelerim, onları görmem, onların hareketleri falan birkaç saniyelik iş. Bu sürede, bu esnada o dedim ya yol üzerinde teröristlerin bir kısmı eli kıçında bekliyor, bir kısmı namluyu doğrultmuş bekliyor diye. O bekleyenlerden bir tanesi geldi şoför kapısına doğru. Şoförün kapısını açmak üzere. Aynı anda bir tanesi de geldi yolcu kapısına doğru. İkisi hemen aynı anda açtılar kapıları. Biz o anda zaten aracın içerisinde bulunan herkes bunların terörist olduğunu anladık ama karşılık verme imkanımız yok. Araçtan atlayacağız. Ben zaten araca binerken bin bir zahmetle binmiş. Hadi atla anında, saniyesinde. Teröristlerin bizi görmesi, bizim asker olduğumuzu anlamalarıyla kapıyı çarpmaları bir oldu. Onlar da endişelendi. Asker diye bağırarak kapıyı ikisi birden örtüp şoför kapısı örtüldü. Arkadaki kapı, yolcu kapısı örtülmedi. Çünkü orada oturan arkadaşımız ayağını kapının önüne koydu. Orada aracın kapının yanında tekli koltukta oturan arkadaşımız, makinalı tüfekçimiz aracın kapısına ayağını koydu. Aracın kapısının kapanmasını engelledi ve kendisini aşağıya attı. Kendisini aşağıya atması ile saniyelik iş diyorum, tekrar ediyorum. Bütün namluların üzerimize mermi kusması bir oldu. Aynı anda görebildiğim en az 8-10 tane ama göremediğim sağımızda kalan, sağımızdaki tepecikte kalan, daha gerideki emniyetçi bilmem ne falan filan bir dünya adam var orada. Bir dünya terörist var. Hepsi aynı anda bizim minibüse doğru ateş etmeye başladılar. Bu ateşlerle birlikte ilk etapta minibüsün bütün camları indi. Ben ne yaptım? Cam kenarındaydım. Yan taraftaki arkadaşıma doğru böyle hedefimi küçülttüm. Silah böyle bacağımın arasındaydı. Onunla birlikte şöyle hedef küçülttüm, bekliyorum. İnmem mümkün değil. Ateş etmem mümkün değil. Üzerime cam parçaları düştü bir dünya. Sağımda, solumda, önümde her taraftan namlu seslerini duyuyorum. Mermi seslerini duyuyorum. Mermilerin kaportaya değdiği sesleri duyuyorum. Ne kadar sürdü? 30 saniye, 1 dakika, 2 dakika. Zaman mefhumum gitti. İşte o esnada sol ayağımdan bir yanma hissettim. Bekliyorum, tamam ayaktan geldi. Şimdi nereden gelecek? Diyorum ki işte bacaktan gelse falan diyorum. İçimden bu geliyor ve bununla birlikte de o anda şeyi düşünüyorum. Buraya kadarmış diyorum. Bitti. Kahretsin diyorum ya, lanet olsun diyorum. Böyle olmamalıydı. Niye böyle oldu falan diyorum. Yani kesin yani öleceğiz diye düşünüyorum. Hepimiz orada o minibüsün içerisinde öleceğiz diye düşünüyorum. Tıpkı çok söylenir. Hayatım film şeridi gibi gözlerimin önünden akmaya başladı. Geçmişim, çocukluğum, ailem, her şey. Bir yandan zihnimde bunlar var. Bir yandan böyle duruyorum. Bir yandan etrafı gözetlemeye çalışıyorum. Ne oluyor, ne bitiyor hiçbir şey göremiyorum. Çünkü iki koltuğun arasında arkadaşıma doğru kendimi küçültmüş vaziyetteyim sadece. Hepsi bu. Sadece mermi seslerini duyabiliyorum. Mermi sesleri ile birlikte biraz sonra barut kokuları da gelmeye başladı. O kadar yakınımızdan atış yapılıyor ki. Bunun akabinde genelde bu tür durumlarda, planlı pusularda araca roket de atılır. Ne zaman roket patlayacak, ne zaman el bombası patlayacak gibi düşünüyorum. Ayağımdaki yanmayı unuttum. Hayattan ümidimi kestim. Öleceğiz diye beklerken aradan birkaç dakika sonra baktım ölmüyoruz. İlk şoku atlattık. Ölmüyorsak demek ki hala kurtulma şansımız var. Arkadaşa dedim inmedi. Biraz sonra arkadaşa bir daha dedim hadi atlayalım araçtan, inelim. Gene inmedi. Hadi inelim dedim. Bunu kuvvetlice itekledim. Ben bunu itekledim. Onun inmesiyle birlikte ben de aşağı indim. Kendimi yolun kenarında bir yere mevziledim. Sonra işte etrafa bakıyorum, kimse yok. Az önce onlarca terörist vardı. Kimse yok. Bizim arkadaşlar araçtalar mı acaba? İndiler mi? Bizim
arkadaşlardan da kimse yok. Orada yapayalnız. Araç çalışıyor hala. İlginç bir şekilde o kadar araca ateş edildi. Bir farı isabet almış, sönmüş. Tek bir farı da yanıyor. Gece görüş takıyorum, gece görüş göstermiyor. Aracın farı gece görüş cihazının görüşünü engelliyor. İndiriyorum, etrafa bakıyorum. Neyse aradan geçen işte gene 3-5 dakika sonra arkadaşlara seslenmeye başladım. Ali, Veli, Selami neredesiniz falan derken arkadaşlar yolun öbür tarafındaymış meğerse. Onlar da bana seslendiler. Dediler ateşte destekliyoruz, sen bu tarafa gel. Tamam, onlar atışa başladılar. Teröristlerin kaçış istikametine doğru. Ben asfaltın öbür tarafına hızla geçtim. Tabii hızla geçtim diyorum ama ayağımı unuttum. Ayağım yaralı ama yaralı değilmişim gibi yani ya da ayağım yaralı değilmiş gibi hiçbir şey hissetmiyorum. Zaten ayaktan vazgeçtim diyorum bir parçalansın, kırılsın, en fazla keserler, bir ayaksız kalır falan diyorum. Ya vazgeçtim ayağımdan. Canımı kurtardığıma seviniyorum tabiri caizse. Derken arkadaşlarla buluştuk. Derken işte orada bir kaba kontrol yaptık. Kim var, kim nerede falan. İşte yanımdaki arkadaşı sordular. Nerede dediler. Dedim bilmiyorum, yanımdaydı. Benimle beraber araçtan indi ama indikten sonra göremedim dedim. Ben onlara sordum kim nerede, siz iyi misiniz falan. Dediler aracı kullanmakta olan Türker abi araçta kaldı dediler. Şehit oldu, çekemedik dediler. Hepimizin öleceğini tahmin ederken arkadaşların kurtulmuş olduğuna sevindim. Önce sonra da Türker abi deyince İnanamadım, kabul edemedim. Nasıl yani dedim. Emin misiniz dedim. Eminiz dediler. Kontrol ettik maalesef araçta rahmetli oldu dediler. Yani inanamıyorsun, kabul edemiyorsun. Hani kendini ölsün eyvallah diyorsun. Yani kendinle ilgili sıkıntı yok ama arkadaşının, abinin, askerinin yanı başında daha 2 saniye önce, 2 dakika önce, 2 saat önce beraber olduğun birisinin yanı başında şehit olmasını kabul edemiyorsun. Derken araca işte roket vesaire atılmadan bir an önce çekelim dediler şehidimizi. Tedbir aldık vesaire. Ben de arkadaşlarla birlikte aracın yanına vardım. Tam işte kapı açıktı zaten. Tam şehidimizi çekeceğimiz sırada aracın altından bir ses geldi. Abi ben buradayım diye. Az önce yanımda olup benden önce inen arkadaş meğerse ağır yaralanmış. Araçtan uzağa gidemediği için tedbir olarak kendisini hemen aracın altına atmış. Şehidimizi çekmeyi bir kenara bıraktık. Hemen yaralıyı aracın altından çıkarmaya karar verdik. Yaralıyı çıkardık. Daha sonra şehidimizi çıkardık. Sonra işte Hasköy istikametinden yol trafiğe kapatılmıştı oradaki jandarma tarafından. Oraya çağrı yaptık. İşte yaralılarımızın Muş'a hastaneye götürülmesi için oradan bir sivil araç gönderin. Bunları acilen tahliye edelim diye arkadaşlar çağrı yaptı. Oradan bir araç geldi. Bizi bindirdiler. Muş Devlet Hastanesi'ne geldik. İşte benim yaram hafifti dediğim gibi orada pansuman vesaire. Diğer arkadaşın durumu biraz daha ciddiydi. Onu acilen Diyarbakır'a sevk ettiler. Biz bu işlemleri yaparken o esnada şehidimizin naaşı da hastaneye gelmişti. O arada bir planlama yapıldı falan. Dediler ki işte tim komutanımız şehidimizin eşine haberi sen ver dedi. Dedim veremem. Oğlum, mümkün değil ben veremem dedim. Ayrı binada oturuyoruz. Öyle deyince işte ertesi gün için sabah için planlama yapıldı. Alaydan ilgili personel gelecek işte şehidin eşine haber verecek vesaire diye. Hatta o gün doktor bana hastanede yatış vermişti. Ben kalmam dedim hastanede. Gerek yok eve gitmem lazım. Eşim beni merak eder dedi. Kalmadım ısrarına rağmen doktorun ısrarla işte yatış vermesine rağmen eve gittim o gece. Orada zaten farklı duygular. Ertesi gün işte şehidimizi uğurladık. Bizim için çok zor bir görevdi o. Ciddi bir yara aldık. Daha sonra yapılan istihbari çalışmalar şunlar bunlar. 54 kişilik bir grupmuş. Mutki sınırdaki bir üstleme bölgesinden gelmişler. Yol kesme eylemi yapıyorlar. Bizden önce onlarca otomobil, 3-4 tane otobüs, 3-5 tane kamyon durdurmuşlar. Köy yolu istikametine doğru ileri bir yere götürüp orada vatandaşları indirmişler. Onlara propaganda yapıyorlar. Otobüslerdeki tespit ettikleri asker yolcuları ayrı bir yere almışlar ki muhtemelen biz gitmeseydik o askerleri şehit edeceklerdi. Bizim plansız bir şekilde gidişimiz üzerine işte onlar da şoka girmişler. Dönemin köy hizmetlerine ait 2 tane kamyon önceden hazır etmişler. Bizimle temasa girdikten sonra hızla çekilerek o kamyonlara binerek kamyonlarla Mutki istikametine doğru dağa doğru kaçmışlar. Fazla uzun sürmedi bu grubun tamamen imha edilmesi. Yaklaşık 3-4 ay sonra grubun yeri tespit edildi. Savaş uçaklarıyla bombalandı. Grubun tamamı imha edildi. O gün olay yerinde de bir terörist ölü olarak ele geçirilmişti. Bizim aracın yakınında bir yerde. 3 tane yaralı terörist vardı. Geri kalanların da tamamı yaklaşık 3 ya da 4 ay sonra kamp alanlarında imha edildi. Bizim için zor bir görevdi. Peki hiç operasyonlar sırasında size sığınan teröristler oluyor muydu? Sığınan demeyelim de çatışma esnasında özellikle işte kaçamayacağını anlayan, kesin öleceğini anlayan bazı teröristler teslim oluyordu. Zaten biz de bu tür durumlarda son bir şans veriyorduk. Teslim ol çağrısı yapıyorduk. Çatışmanın içerisinde dahi. Bırak hani çatışma başlamadan önceki durumu. Çatışmanın ortasında, çatışmanın devamında dahi bak teslim ol, devlete sığın, sana bir şey yapmayacağız, kanun var vesaire vesaire neyse doğrudan çağrı yapıyorduk ya da tesise çağrı yapıyorduk ya da bağırmak suretiyle sesimizi duyacak mesafedeyse teslim ol çağrısı yapıyorduk. Teslim olanlar oluyordu evet. Oluyordu ve nitekim teslim olduktan sonra da verdiği bilgiler bizim için kıymetlidir. O bilgilerden istifade ediyorduk. Ettik de. Teslim olduğu andan itibaren o artık ne diyeyim belki çok klasik olacak ama devletin kollarındadır artık. Ve de verdiği bilgiler
Faydalı bilgilerse ilgili kanunlar gereği en az cezayla tabiri caizse tekrar normal hayatına dönebilir de. Bunun örneği çok da zaten. Şunu belirteyim yalnız. Çatışma ortasında teslim olan terörist ile sayır zamanda örgütten kaçarak gelip güvenlik kuvvetlerine teslim olan terörist arasında fark vardır. Ve özellikle vereceği bilgiler açısından. Niye? O gönülden pişman olmuştur. Örgütten nefret etmiştir. Gerçekten devlete, güvenlik kuvvetlerine yardım etmek istiyordur bu saatten sonra vereceği bilgilerle. Onun vereceği bilgiler doğrudur. Daha doğrudur. Ama çatışma ortasında zorda kaldığı için, mecbur kaldığı için teslim olan terörist vereceği bilgiler çok da gerçekçi ya da faydalı olmayabilir. İkisinin arasında, iki durumun arasında fark vardır yani. Yeşil kod adıyla tanınan bir kişi var, Mahmut Yıldırım diye. Senin onunla karşılaştığın bir an olmuş. Bundan da bize aslında kitabında bahsetmişsin. Yeşil kod adlı kişi kim? Yeşil kod adlı kişi kim? Şu anda bilmiyorum. Tıpkı o zaman bilmediğim gibi. Ben de bilmiyordum. Benim yakınımdaki arkadaşlarım da bilmiyordu. Tim komutanımız da bilmiyordu. Muhtemelen dönemin İl Jandarma komutanı olan komutanımız da bilmiyordu. Şimdi hep yeşil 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 ismi dolaşıyordu. Yeşil Muş'a geldi. Yeşil şunu yaptı. Yeşil bunu yaptı. Yeşil bir yerden bir yere gideceği zaman helikopterle gidiyor. Şimdi yeşil itirafçı olsa bu kadar itibar göremez. Kamu görevlisi mi? MİT personeli mi? Asker mi? Polis mi? Bilmiyoruz ama bir yeşil diye bir gerçek var. Bazen de hatta ismini böyle garip olaylarda, bizim hoşumuza gitmeyecek tarzda olaylarda duyuyoruz. Basına yansıyan bir takım dönem itibariyle bir takım olaylar da var. İddialar var hakkında. Ama gerçekten yeşil kim? Hiç bilmiyoruz. Bizimle birlikte bizim etrafımızdaki bizim komutanlarımız vesaire onlar da bilmiyor. Az önce söyledim ya, bizim yolumuzu kesen grup 3-4 ay sonra Mutki sınırında bir bölgede tamamen imha edildi diye. Bir gün işte bize dediler ki o gruba ulaşıldı, yeri tespit edildi. Uçaklarla bombalandı, tamamı imha edildi. Yarın sizi helikopterle o bölgeye atacağız, tespit yapacaksınız. Bombalamanın neticesinde gerçekten gruplar imha edilmiş mi? Ölen yaralanan var mı? Silah teçhizat var mı? Çıkarabildiklerinizi çıkartacaksınız, fotoğraflayacaksınız. Karakoldan personel gelecek, onlar işte fotoğraflayacak, tutanak tutacak vesaire diye. Oo harika. Aylardır biz bunun şeyini bekliyorduk zaten. Grubun yeri tespit edilsin, biz gidelim, şehidimizin intikamını alalım diye. Zaten aylardır sabırsızlıkla bekliyorduk. Bu bizim için çok sürpriz, çok da güzel bir haber oldu. Ertesi sabah dediler ki Muş Havaalanı'nda hazır olun. Helikopterle sizi atacağız. Sizinle birlikte Hasköy İlçe Jandarma'dan personel de gelecek. Muş İl Jandarma'dan istihbarat personeli de gelecek. Hep birlikte gideceksiniz dediler. Sabah erken saatte biz gittik Muş Havaalanı'na, yerimizi aldık. Bekliyoruz. Helikopterler de pistte hazır bekliyor. Pilotları Muş'ta kalmışlar. O geceyi Muş'ta geçirmişler. Araçlar da biraz sonra onlar da gelecek. Helikopter çalıştıracaklar. Hep beraber yukarı çıkacağız. Bizden sonra işte Hasköy personeli geldi. İl Jandarma'nın istihbarat personeli geldi 2 araçla. Aracın bir tanesinden bizim daha önceden de tanıdığımız arkadaşlar indi, istihbarat personeli. Diğerinden de 3 kişi indi. Aramız var böyle bir 50-60 metre. İstihbarat personeli işte yanımıza geldi selamlaşmak için falan. Onlar kim dedik? Ya dedi Yeşil tanımıyor musunuz dedi. Nasıl yani dedik. İşte bildiğiniz Yeşil dedi. Onlar aracın yanında duruyor hala. Ötekiler kim peki? Yanında 2 kişi daha var. Ya işte Yeşil'in adamı onlar da dedi. Biri sarı, biri kırmızı dedi. Allah Allah dedik. Garibimize gitti. Yeşil yanındaki 2 tane adamına da sarı ve kırmızı kodunu vermiş. Silahlı teçhizatlılar. Bizim kullandığımız tesis var üzerinde. Neye geldi bunlar? İşte bu da yukarı çıkacak. Biz şöyle değerlendirdik. Hani bu istihbaratın alınmasında Yeşil'in büyük bir katkısı var muhtemelen. Onun için bilgisini aldığı bu olayın doğru olup olmadığını o da bizzat gözüyle görmek istiyor ki o da onun için gelmek istedi. Haliyle o gelmek istediği için de planlamaya dahil edildi diye düşündük. Neyse helikopterler çalıştı. Biz bir helikopterle onlar da başka bir helikopterle araziye atıldık. Hatta atılmadan önce o bombalanan yerin üzerinden geçerken aşağıya bir baktık. Zaten her taraf bembeyaz. Kış günü. 2-3 metre karla kaplı arazi. Devasa çukurlar oluşmuş patlamanın tesiriyle. Çığlar düşmüş. Dedik kesin. Umarım inşallah doğru alanı bombalamıştır. Eğer bu alan ise buradan zaten canlı çıkması mümkün değil dedik. Yukarı bir yere attı helikopterler bizi. Kamp alanının bulunduğu aşağıya doğru yürüyerek indik karın üzerinden. İlk şüphelendiğimiz noktaya, sığınak girişi olacağını değerlendirdiğimiz noktaya vardık. Orada da emareler var zaten. Kimi teröristin sadece kolu dışında kalmış, geri kalan bedeninin tamamı karın altında. Kimi yerde bir silahın namlusu gözüküyor. Kimi yerde başka bir parça gözüküyor gibi. Buna benzer emareler var. Tüfeğimizin dipçiğiyle, üzerimizde getirdiğimiz takım edevat, küçük kazma kürekle falan, karlar oyarak, yer elimizde kaldırarak falan. Oradan 5-6 tane terörist çıkardık. Sığınağın girişini bulduk. Çıkardığımız teröristlerin, muhtemelen orada kadın teröristlerin barındığı bir noktaydı orası. Çıkardığımız teröristler kadındı. Cesetleri paramparça olmuş zaten. Hem paramparça olmuş hem don karın altında kalmış. Biz zar zor işte çıkardık onları. Üzerlerinde karları temizledik. Bilmem ne yaparak yan yana dizdik. Biraz sonra gelecek işte karakol personeli fotoğraf çekecek, tutunak tutacak. Silahların yanlarına dizdik falan. Oradaki işimizi bitirdik. Aşağı gitmek üzere. Tam hareketleneceğiz. O ara Yeşil yanımıza geldi. Yanındaki 2 tane elemanıyla birlikte. Yeşil elinde bastonu vardı. Bastonu teröristlerin ölü bedenlerine doğru dürtüyor. Hakaret ediyor, küfürler ediyor. İşte sizi şöyle yaparız, böyle yaparız.
küfürlü konuşuyor falan. Arkadaşlardan bir tanesi ikaz etti. Dedi ya yapma. Öyle o artık yani. Kim olursa olsun ölmüş o adam. Ölüye eziyet edilmez dedi. Dinlemedi. Sonra aradan birkaç dakika sonra gene başka bir terörist de eldeki bastonla hareket yaptı. Gene ağzında küfürler. O arada yandaki iki elemanı da yerde yatan teröristlerin üstlerini arıyor. Göya ceplerini arıyor vesaire. Artık ne arıyorlarsa değerli bir şey mi arıyor ya da bir bilgi notu mu arıyor ama bir şeyler arıyor. Bu sefer arkadaşlardan bir tanesi daha bir hiddetli bir şekilde dedi yapma arkadaş dedi ya. Ölüden ne istiyorsun dedi. O da dedi ki siz kimden yanasınız dedi. Onları mı savunuyorsunuz dedi. Böyle ukala bir tavırla. Onun bu cevabı üzerine biz 5-6 kişiyiz o anda. Tabiri caizse diğer arkadaşlar da dikledi. Ne diyorsun ya dedi. Kimi savunacağız dedi. Ne savunması falan dedi başka. Aramızda böyle bir elektriklenme oldu tabiri caizse. Yani neredeyse kavga edeceğiz tabiri caizse. Az daha o bir laf söylese biz de bir laf söylesek birbirimize gireceğiz. O derece yani. Sonra tim komutanımız onun yanında bulunan istihbaratçı personeli şöyle bir kaç göz işareti yaptı. Yani al götür bunu dercesine. Arkadaşlar da anladı bir gerilim olacağını. Yeşil'in koluna girdi. Hadi aşağıya gidelim falan dediler. Yanımızdan aldılar götürdüler. Yani grubun tamamı imha edilmiş oldu orada. Yeşil'i de işte bir defa orada gördük. Bir daha da hiçbir yerde görmedik. Birlikte göreve vesaire gitmedik hiçbir şekilde. Ama adını duymaya devam ettik. Zaman zaman Muş'a geldiğini, bir takım ne bileyim operasyonel ya da istihbari faaliyetlerde bulunduğunu duyuyorduk. Doğrudur, yanlıştır bilemem ama sadece duyuyorduk. Benim gördüğüm, kendi gözümle gördüğüm, şahit olduğum budur. Peki kitabınızı okurken bir şey dikkatimizi çekti. Şöyle bir kelime yazmışsınız. Ben o kelimede bayağı bir takıldım kaldım. İnsan yürürken de uyur. Allah Allah. Nasıl oluyor? İnsan nasıl yürürken uyuyor? Sen uyudun mu hiç? Ben şahsen hiç uyumadım. Nasıl oldu? Oluyormuş demek ki. Yani şimdi dediğin gibi ilk etapta duyunca bu ve buna benzer bazı şeyler inanılmaz gibi ya da ya sıkıyor falan diyebilir bazı bilmeyen insanlar. Uyunabiliyor yani. Uyuyorsun üstüne bir de rüya görüyorsun. Hani rüya görmesem uyuduğumun farkına varmayacağım ama rüya görüyorum. Rüyamda apayrı şeyler görüyorum. Diyorum ki ya ben uyumuşum diyorum. Nasıl oluyor? Görevlerimiz bazen o kadar yoğun oluyordu ki bazen 2 gün 3 gün arazide kalıyorsun. Arazide kaldığın süre içerisinde geceleri uyuyamıyorsun. Birkaç saatlik kısa uykularla günü geçiriyorsun, geceyi geçiriyorsun. Böyle yoğun yorucu geçen bir dönemde bir önceki gece yine görevdeydik. Sabah görevden dönmüştük. O günün akşamına tekrar bir görev verildi bize. İstirahat edemeden akşamleyin tekrar yeni bir göreve çıkmak zorunda kaldık. Yine Muş ile Hasköy arasında bir nokta ile ilgili bir istihbarat alınmıştı. Orada bir bölgede Kom denilen 3 tane damın olduğu, ortasında bir tane çeşmenin olduğu bir alan. Alınan istihbarat şöyle, o bölgeye zaman zaman teröristler sabahlar erken saatte gelip su ikmali yapıyorlarmış. İstihbarat bu şekilde. Planlama yapıldı. Akşam araçlarla Hasköy ilçesinin Ova'daki en son köyüne kadar araçlarla gittik. Yaklaşık 1400 metrelik bir rakımdan 3000 rakıma yakın bir alana çıkacağız. Yani ovadan dağa doğru tırmanacağız. Gideceğimiz noktada dağın zirvesinde bir yerde. Akşamın ilk saatleri geçti. Zaten ilk intikale başladığımızda öncü bendim. Öncü olmak daha zordur, daha yorucudur, daha efor ister. Sabaha karşı saatlerde artık hedef noktasına iyice yaklaştık. O esnada da ben artçı görevine geçmiştim. Önde başka arkadaşlarım vardı. Öncülük görevini onlar ifa ediyordu. Zaten uykunun en ağır olduğu zaman dilimi bu saatlerdir. Sabahın, havanın aydınlanmak olmak üzereye yakın olduğu zamandır. Genelde de böyledir. Geceleyin artık ne kadar uykuya dayanıklı olursan ol bu saatlerde insanların çoğu uykuya yenik düşer. Tırmanmaları bitirdik artık düzlük bir alana geldik. Derken bir noktada rüya gördüğümü hissettim. Rüyada da öyle şırıl şırıl akan dereler, çiçek bahçeleri falan görmüyorsun. O tür bölgelerde göreceğin, o tür anlarda göreceğin rüyalarda gene buna benzer rüyalar oluyor zaten. İrkildim. Yani muhtemelen 1, 2 en baba 3. adımda irkildim, sendeledim. Tam düşmek üzereyken kendime geldim. Rüyamdan da kopmuş oldum. Ya ne oluyor dedim kendi kendime. 3-5 adım attım. Tekrar yine. Bu sefer başka bir rüya görüyorum. Resmen yürürken uyumaya başladım ben. Etrafımı algılayamıyorum. Etrafımda bir şey yok. Rüya görüyorum. O arada sendeliyorum. Düşmek üzereyken tekrar kendime geliyorum falan derken 3. sendelememde bu sefer iyice irkildim. Dedim ben uyuyorum. İyice kendimin farkına vardım. Başımdan gözlüğümü çıkardım. Gözlerimi ovuşturdum. Hareket ettim falan filan. O şekilde devam ettim. Yani uyunabiliyor yani. Ha bak bunca yıllık askerlik hayatımda işte askerlik yapanlar hep bilirler. Nöbette uyuyanlara falan oğlum niye uyuyorsun falan dediğiniz zaman şöyle bir silkilir. Ben uyumuyordum ki komutanım der. Bilinçli uyumuyor zaten çoğu. Oturduğu yerde ya da ayaküstüdür. İşte silah bir mevziye böyle mevzilenmiştir. Orada uyur kalır. Uyuduğunun farkında değildir. Böyledir yani. Uykuya bazen yenik düştüğümüz oluyor. Komutanım, dağlarda operasyonlar sırasında tuvalet ihtiyaçlarınızı nasıl görüyordunuz? Bir takım disiplinler vardır askerlikte. Mesela ses disiplini, ışık disiplini, çöp disiplini. Bunların yanında tuvalet disiplini diye de bir şey vardır. Bedeni eğitirsiniz, beden alışır bazı disiplinlere. Topyekun bir şeydir, öyle düşünelim yani. Zaten fazla sıvıyı eğer intikal anındaysan
hareket halindeysen terleyerek atıyorsun. Onun dışında elbette ki ihtiyaç oluyor. Arazinin durumuna göre ama her halükarda emniyet tedbiri alarak ihtiyacını görüyorsun. Bir, her ne olursa olsun mutlaka emniyetli bir alan olmalı. Bazılarına komik gelebilir. Şurada sen ihtiyacını görürsün. Şurada da başka bir arkadaşın elinde silahıyla senin emniyetini alır. Ya da işte başka bir arkadaş şu bilmem ne kayanın altında ya da ağacın arkasında bir yerde ihtiyacını görür. Görürken kendi silahı mutlaka yanındadır. Yakında bir yerde de başka bir arkadaşı mutlaka onun emniyetini alır. Tabii ki arazinin şartlarına göre, ne diyeyim, o anki risk durumuna göre, tehdit durumuna göre değişir. Dedim ya, disiplin diye bazen 3 gün, 4 gün, bazen 3 gün, 4 gün büyük abdestini tuttuğun olur. Vücut ona alışır. Aynı şekilde küçük abdestinde bazen gün boyunca yapmazsın hiç. Zaten vücut atacağı suyu terleme suretiyle atmıştır vesairedir. Dediğim gibi yemek, içmek, silah, mühimmat vesaire, yani hayati ihtiyaçlarsa elbette bu da bir hayati ihtiyaç, bu da bir yaşamın parçası. Bu da bu ihtiyaçta görülürken mutlaka emniyet tedbiri altında görülür. Ölüm korkusu hissediyor muydunuz hiç? Hayır. Net. Tabiri caizse alnına ne yazıldıysa o olur düşüncesi oluşuyor. Bununla birlikte de şunu da kabulleniyorsun ya da inanıyorsun. İnandığın için belki biraz hafif geliyor sana. Diyorsun ki zaten bir canımız var. Bu can bir şekilde verilecek. Trafik kazasına da verebilirsin, hastalıkla da verebilirsin vesaire de verebilirsin. Ha bu uğurda verirsen de bu canı ne âlâ ne mutlu diyorsun. O anlamda net bir şekilde söylüyorum, ölüm korkusu diye bir şey yok. En zorlandığın çatışma anı hangisiydi? Ya çatışmanın eğer ki hani birebir karşılıklı ya yakın mesafede bir çatışmaysa çatışmanın kolayı yok. Bütün çatışmalar zordur. Hani kurşun adres sormaz derler ya, hani minnacık bir kurşun gelir senin hayatını, yakındaki arkadaşın hayatını alabilir. Bu anlamda bütün çatışmalar zordur. Biri ötekinden daha kolaydı, daha zordu falan diye bir şey yoktur belki ama hani bulunan şartlar vardır. O anda sizin bulunduğunuz arazi kesimiyle teröristlerin bulunduğu arazi kesimi vardır. Gün durumu vardır, iklim durumu vardır, coğrafya vardır falan filan. Hepsine göre değişir. Ama benim için en acı, en zor çatışmalardan bir tanesi 25 Mart 1994'te tim komutanımız rahmetli Üsteğmen İsmail Moray namı diğer Ayıboğan ile Devrem Kadir Çelik'in şehit oldukları olay. Zor bir çatışmaydı, evet. Diğerleri kolay değildi. Zorluk anlamında kıyaslamak istemem belki ama çok acı bir olaydı bizim için. Zihnimden asla silinmez. Saniye saniye hala aklımdadır, her karesi, her saniyesi. Zor bir gündü bizim için. O günde yine bir istihbarat alınmıştı. Haskö ile şu anda Korkut ilçesi, o zaman beldeydi. Korkut'la Bulanık arasında bir bölgede teröristlerin kamp alanının olduğuna dair bir istihbarat alınmıştı. Yine helikopterle atıldık. Belirtilen bölgeye yaklaştık, aradık, taradık. Herhangi bir iz ve emare bulamadık. An itibariyle görevimiz bitmiş oldu. Yakın bölgeyi, uzak bölgeyi her tarafında gerekli incelemeleri yaptık. Zaten arazi karla kaplı olduğu için bir iz, emare olsa çok kolay bir şekilde bulabiliriz. Dönüşe geçtik. Dönüşte bir köye ineceğiz, yakındaki bir köye. Oradan da araçlarla buluşup dönüşe geçeceğiz. Köye inmek üzere olduğumuz bir noktada tepelerden, dağlardan indik. Aşağıda bir köy var. O köye inmeden önceki şöyle bir noktada köyden çıkıp karşımıza doğru giden, karşı ilerimize doğru giden bir patika gördük. Bu patikayı görür görmez yanımızda kılavuz olarak yakın köylerden korucular vardı. İlk işimiz onlara sormak oldu. Bu patika nereye gidiyor? Nereden gelir, nereye gider? İleride başka bir yerleşim yeri var mı? Ya da köylülerin ileride işte ağıl olarak vesaire olarak kullandığı bir yer var mı? Asla yok dediler. Bu tarafta hiçbir köy yok. Bu patika gitse teröristlerin barınma alanına gider dediler. Öyle mi? Öyle. Tekrar merkeze bildirdik. Tekrar yeni bir koordine yaptık. Patikayı takip etmeye karar verdik. Bu patikayı teröristler kullanıyor. Bundan eminiz ve gidiş istikameti de harita mütalası yaptık. Yaklaşık 5-6 kilometre ileride bir bölge var. Biraz yüksek bir bölge, kayalık bir bölge orası. Burası kamp alanı olabilir mi? Olabilir. İki timiz, bir tim izleri takip etmeye karar verdik. Diğer timin de sağımızdan ve yukarımızdan bizi emniyetimize alarak himaye etmesine karar verdik. Bu şekilde başladık yürümeye. 1 kilometre ya da 2 kilometre sonra yol üzerinde hala yanmakta olan bir el feneri bulduk. Dedik ki tamam. Demek ki en geç bu gece bu patika kullanılmış. İzler de var ama izler donmuş. Taze mi donmuş, 1 gün 2 gün öncesinden mi donmuş tam anlayamıyoruz. Ama feneri de görünce bu gece bu patikanın kullanıldığından emin olduk. Takip etmeye devam ettik. Tam çıkmaya başlayacağımız anda en önde ben varım, rahmetli Ayıboğan var. Benim yanımda diğer arkadaşım var, gerimizde diğer arkadaşlarımız var. Çat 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 böyle sağımıza solumuza mermiler düşmeye başladı. Duyar duymaz hemen herkes zaten mevzilendi. Bu tür durumlarda özellikle kritik alandan geçiyorsan zaten her adımını atarken kafanda hep şu vardır. Dersin ki ben şimdi mermi yersem nereye mevzilenirim? Hep keşif yaparak, gözetleyerek gidersin yakınını. O anda mermi yediğinde mesela şu anda buradasın. Burada mermi yersem şurada bir taş var ona mevzileneceğim.
Oraya geldim, geçtim. 2 adım daha attım. Orada bir uygun yer var. Oraya mevzileyeceğim. Uygun yer yok. Buraya dönüp buraya mevzileyeceğim gibi adım adım, saniye saniye attığın her adımda mevzileneceğin yeri keşfederek gidersin. O mermiyi yediğinde ne yapacağını bilirsin yani. Nitekim öyle oldu. Hemen kendimizi mevzilendirdik. Yakın civardaki uygun yerlere. Bir 5-10 dakika böyle geçti. Hafif atışlar var üzerimize. Tespit ettik biz de bize gelen atış noktalarını. O çıkmak istediğimiz tepenin üzerinden 4-5 farklı noktadan bize ateş ediliyor. Biz de onlara karşılık veriyoruz. Bomba atarlarımız var. Bomba atarlarla atış yapıyoruz. Hatta rahmetli Ayboğan hemen önümdeydi. Biz mevzilendik. Kayanın arkasından işte başımızı sağa kaldırıyoruz. Nişan alıyoruz. Ateş ediyoruz. 3-5 el ateş edip tekrar mevzileniyoruz. Çünkü onlar bizi görüyordu zaten. Kilometreler öncesinden beri bizi takip ediyorlardı. Onlar bizi net görüyor. Nerede, hangi kayanın arkasında kim var biliyorlar. Mevzilenmişler. Keskin nişancılar var. Ellerinde roket var vesaire var. Onlar hazırlıklı. Biz de olması muhtemel diye gidiyoruz ama biz mobiliz tabiri caizse. Onlar sabit. Bu şartlar altında bir 5-10 dakika daha geçti. Ayboğan'ın böyle bazen canını hiçe sayarak taşın üstüne gerisinde ayağa kalkıp ateş ettiğini görüyorum. Kendisini ikaz ediyorum. Komutanım ne olur çök. Çök de ateş et gördüm falan filan diyorum. Bir 5-10 dakikanın sonunda üzerimize gelen atışlar iyice yoğunlaştı. Daha önce belki 3-5 mevzi bize ateş ediyordu. Sağdan, soldan, geriden falan filan. Makinalı tüfekler, roket atışları falan iyice hızlandı. Artık hani dedim ya başımızı kaldırıp sağdan, soldan atış yapabiliyorduk. Başımızı kaldırmaya fırsat vermiyorlar. Öyle bir şakırdayarak geçiyor ki sağımızdan, solumuzdan mermi. Yanımıza düşen mermi karın üzerine düştüğü zaman karı sıçratıyor biliyorsun, görüyorsun. Ya da önündeki kayaya çarpıyor. Kayadan bir parça koparıyor görüyorsun. Baktık olacak gibi değil. Sağımızdaki ilerlemekte olan time de aynı şekilde atışlar yoğunlaştı. Ayboğan dedi ki ben dedi arkadaki unsuru alayım. Onlarla birlikte şu sol üstten manevra yapayım dedi. Ben de kendisine dedim onlar daha nispeten daha emniyetli yerdeler. Ben çıkayım. Yani biz çıkalım birlikte. Onlar bizim emniyetimizi alsın. Biz hem buradan bir an önce çıkalım. Sol istikametteki mevzilere biz geçelim dedim. Yani yukarıya biz çıkalım. Olmaz dedi. Siz yerinizde kalın. Arkadaki unsurla çıkayım daha emniyetli dedi. Emredersiniz dedim. Arkadaki unsurla irtibat kurdu. Sol gerimize doğru, önümüze doğru yanaşın dedi. Onların yanaşmasıyla birlikte Ayboğan onlara katıldı. Yukarı çıktılar. Yukarı çıktılar derken şimdi bir kelamda anlatıyorum ama sıçramalarla, mermi yiyerek, birbirlerini destekleyerek biz atışımızı yoğunlaştırıyoruz. Onlar 3-5 adım atıyor falan. Nitekim oraya çıktıklarında asıl kıyamet o zaman koptu. Daha sonra edindiğimiz bilgiye göre 50 kişilik bir kamp alanıymış orası yine. Orada arkadaşlar çıkar çıkmaz teröristlerle böyle. Yani bu kayanın arkasında bizim arkadaş 1 metre, 2 metre, 3 metre ötesinde terörist mevzileri. İç içe girdiler yani. Tabii oradaki çatışmanın şiddetlenmesiyle bizim telsiz muhaberimiz devam ediyor. Bir yandan biz karşılık vermeye çalışıyoruz. Bir yandan kulağımız orada, bir yandan kulağımız sağ ilerimizdeki timde. Aradan yaklaşık 10 dakika mı 15 dakika mı ne geçti? Yukarıdaki çatışma iyice şiddetlendi. İlk etapta bir uzman çavuşumuz yaralandı yüzünden. Sonra bir asubay abimiz yaralandı. Yaralıyı çekmeye uğraşıyorlar. Tim komutanı Ayboğan bana çıkarken dedi ki sen burada kalıyorsun dedi. Ben yukarıya çıkınca çağrı yapacağım. Ben çağrı yapmadan asla mevziyi terk etme dedi. Emredersiniz dedim. Ben çağrı yapıyorum Ayboğan'a cevap yok. Çağrı yapıyorum cevap yok. Çatır çatır herkes kendi bulunduğu mevzide birebir dişe diş çatışıyor. Aradan yine bir 5-10 dakika sonra yukarıdaki arkadaşlardan bir tanesi telsize çağrı yaptı. Dedi Ayboğan rahmetli oldu dedi. Eyvah dedim. Zaten 2 yaralımız vardı. Bir de o rahmetli oldu. 3. Çekmemiz lazım bunları. Yukarı çıkan arkadaşlar zor durumda. Unsurumdaki arkadaşlara talimat verdim. Hemen yukarı çıkıyoruz dedim. O mermi yağmurunun altında biz hızlı bir şekilde koşarcasına neredeyse ilk çıkan unsurun olduğu yere doğru sıçramalarla ilerlemeye başladık. Karda intikal zaten çok zor normal şartlarda ama bir de mermi yağmurunun altında daha zor oluyor. Arkadaşların yanına vardık. Biz de aynı cehennemin içerisine düşmüş olduk. 2 metre önünde bir tane terörist ölüsü yatıyor. 3 metre ötesinde bir tane terörist namluyu kaldırıp tarıyor, tekrar kayboluyor. 5 metreden falan yani kayalıkların içi, kayalık bir arazi. Her tarafta terörist mevzisi var. Öncelik yaralıyı çekmekte tabii. Yaralıyı çekmeye karar verdik. Yaralımız da ağır yaralı. Başından yaralanmış. Buradan kemik parçalanmış hatta. Durumu zor. Baygın vaziyette, bilinci kapalı. İlk etapta onun yanına sıçradık. Hem çatışıyoruz. Üzerimizde ne varsa el bombası atıyoruz, bomba atıyoruz. Tüfekle cevap veriyoruz vesaire derken zar zor vardık yanına. Basit bir ilk yardım yaptık, tampon yaptık başına. Baygın bir vaziyette bir kayanın arkasında üzerinde kar kıyafeti yatıyor. Şimdi normal şartlarda hani ben seni sırtıma alsam 50 metre 100 metre taşırım. Ama bir yaralıyı ya da bir ölüyü taşımak, bir şehidi taşımak çok zor. Hele çatışma ortamında çok daha zor. Yanımdaki 2-3 arkadaşla birlikte çekelim dedik bir an önce. Bir an önce çekelim ve buradan çıkalım, yaralılarımızı çıkaralım. Yaralıyı altından kavuruyoruz. Birimiz altından, birimiz solundan, birimiz sağından, birimiz başından.
hafif yükseliyoruz, yani ayağa kalkmak zaten mümkün değil. Hafif yükselerek bulunduğumuz yerde böyle yarı sürünür, yarı çömelmiş vaziyette 3-5 adım atıyoruz. O civarımızdaki teröristler ya yanımıza bir bomba atıyor, ya bizi tarıyorlar, ya bir şeyler oluyor. Mecburen bırakıyorsun. Tekrar karşılık veriyorsun. Bu arada gözümüz kulağımız helikopterde. Helikopter, Kobra helikopterleri takviyesi istendi. Bir an önce gelmeli. Gelmedi hala. Helikopterler geldiği zaman rahatlıyoruz. O esnada helikopter geldi işte. Pilotla irtibat kurduk. Hedef tarifi yapıldı. Pilot ateş edemem ben diyor. İç içesiniz diyor. Onların da kendi kuralları var. Belli bir mesafe kuralları var. Emniyet kuralları var vesaire. Edemem diyor yani. İç içesiniz diyor. Hangisine birini ateş edeyim diyor. Ya bari en azından uzak mesafelere ateş et. İşte sizin çıkaracağınız, sizin yapacağınız baskı tesiriyle biraz rahatlarız. Tamam dedi. Şöyle garip bir şey var. Normal şartlarda yerdeki birlikler havadaki helikopter pilotuna hedef tarifi yapar. İşte 12 istikametinizde şu tepenin şu tek ağacın altında şurada bilmem falan filan diye usuller vardır. Ya bu sefer helikopter pilotu bize hedef tarifi yapıyor. Çok ilginç. Diyor ki işte filan birlik diyor, filan yerde kim var diye oradaki çağrı yapıyor, ben varım diyor. Bak diyor 10 metre ilerinde şu filan emare var diyor, onun gerisinde 5 kişi var diyor, 3 kişi var diyor. Böyle bir iç içe girmişliğimiz var. Derken helikopterin de desteğiyle, takviyesiyle yaralımızı çektik. Diğer yaralımızı da çektik. Şehidimizi çektik. O gün işte döndüğümüzde ya da görev bittiğinde 20 küsür tane terörist etkisiz hale getirilmişti. Ama maalesef ki işte Ayıboğan, rahmetli Kadir orada şehit oldular. Bir asubay abimiz, bir tane uzman çavuşumuz orada yaralandı. O görevi o şekilde bitirmiş olduk. Bizim için en acı görevlerden bir tanesiydi bu. Komutanım, kritik bir soru. Tam bu muhabbetin üzerine denk geldi. Siz hem kendinize hem de yakınınızdaki birisine ilk yardım yapabiliyor musunuz? Tabii ki yani daha askeri okuldan itibaren en basit usuller var işte. Tampon yapma, suni teneffüs, atelleme vesaire, bu tür şeyleri mutlaka biliriz ve mutlaka da, daha doğrusu çok defa da, hatta bir keresinde beni akrep soktu. Bahçesaray'dayım. Birkaç günlük bir görevden dönüyoruz. Son gece de ilçeye yakın bir noktada geçireceğiz. Yanımızda korucular vesaireler var. Sıcak yaz günüydü. Böyle yakıcı bir sıcak. Yerleştik. Ben de işte bir kaya oyuğu gibi bir yer var. Onun dibinde yanımda işte bir iki arkadaşım var. Korucu var bir tane de. Onlarla birlikte oraya mevzilendik. Gecenin ilerleyen saatleri saat 1-2 civarı. Tabii uyumuyoruz zaten. Kısa kollu kıyafet vardı. Üzerime de pançoyu çekmiştim o sineklerden korunabilmek için. Şu kolumda, bileğimde önce bir minik bir hareket hissettim. Sinektir, böcektir vesairedir, müdahale edeyim diyene kadar şiddetli bir yanma hissettim. Bu nasıl keskin bir acı. Tabii pançoyu üzerimden attım. İğnesi hala demek ki yapışık. Onun yapması dediğim, kolumdan düşmesi biraz zor oldu. Çıkarken de hissettim hatta. O gecenin karanlığında akrebin buradaki ağırlığını hissettim acıyla birlikte. Birdenbire yanmaya başladı. Yanımdaki korucu arkadaşlar falan dediler ki ne oldu? Herhalde akrep soktu ben dedim. Hemen elim böyle yaptım. Korucu telaşlandı. Ya komutanım dedi orayı hemen kesmemiz lazım falan filan dedi. Dedim doğru diyorsun. Yanımdaki uzman çavuş arkadaş hemen merkeze çağrı yaptı. Hastaneye bildirin, ambulans gelsin dedi. Ama gelmesi nereden baksan 1 saat. Korucuya diyor ki dedim ya bu zamana kadar bu bölgede akrep sokmasından dolayı ölen var mı dedim. Yok komutanım dedi. Biraz rahatladım. Acı, yanma ve şişkinlik ve kızarıklık böyle yukarı doğru geliyor. Dedim ki keselim hadi. Korucu bir tane çakı çıkardı. Ben elimi şöyle tutuyorum. Birisi fener tutuyor falan. Aynen böyle şuradan sokmuştu. Ya şurayı kes hadi diyorum. Korucu 2 hamle yapıyor, kesemiyor. Ya ver diyorum. İşte uzman çavuş Ali, Veli önemli değil. Ali'ye ver diyorum. Ali diyor ki ben kesemem komutanım diyor. Benim haberci var, ona diyorum oğlum sen kes. Ya komutan nasıl keseyim diyor. Lan kes lan diyorum, kes şurayı bir kanatalım diyorum. İyi verin dedim, sen tut ben keseceğim. Arkadaş ben de beceremedim, insan kendi kolunu kesemiyormuş. Bir de çok hassas bir yer. Şura olsa o kadar yapmazsın. Damar var, sinir var. Derken kesmeyi beceremedik. Biraz kanattık ama tam kesemedik. Burası sızlamaya başladı artık. Burayı iyice bağladım. Zaten ilk sokar sokmaz yaptığımız işlerden bir tanesi oydu. Buradan bağladık. Ara ara işte gevşetiyoruz falan. Turnike yaptık. Bu arada da bizim uzman çavuş sürekli merkezde. Çıktım ambulans. Ne zaman çıktı? Kaç dakikaya gelir? Komutanım dayan, yetişeceğiz falan filan. Ya sakin olun diyorum. Derken ambulans geldi. Ben zaten ambulans gelmeden önce yola inmiştim yanımda birkaç kişiyle birlikte. Ambulansın içindeki sağlık görevlisi, zaten tek bir sağlık görevlisi var. Hem ambulansı kullanıyor hem sağlık görevliliği yapıyor. İlçede bir tane doktor var. Kimi gün ilçede duruyor, kimi gün ilçede durmuyor. Başka da bir görevli yok zaten ilçede. Hastane dediğimiz yerde öyle bir şey yani. Böyle de bir ilk yardım deyince aklıma gelen bir anım vardı. Peki ölümcül müymüş? Değilmiş. Dediğim ya ilk sorduğum soru olmuştu korucuya diye. O bölgede daha önce bu tür vakalar olmuş ama hiç akrep sokmasından dolayı hayatını kaybeden olmamış. Peki hiç böyle göz göre göre hani böyle nişanını alıp bir kişiyi, bir terörist unsurunu öldürdüğün oldu mu?
Mutlaka oldu, çok oldu. Ama bazen hani sayı soruyorlar. Sayı vermek imkansız, olanaksız. Saçmalık zaten. Az önce dedim ya işte o günkü çatışmada 24 tane teröristi biz ölü olarak ele geçirmiştik. Hatta devamında ertesi gün de oradan kaçan grup yakında bir yerde sıkıştırıldı. Geri kalan grup da imha edildi. O günkü çatışmada, benim olduğum çatışmada 24 terörist ölü olarak ele geçirilmişti. Ben vurdum 3'ünü, ikisini Ali vurdu, 5'ini Veli vurdu diye bir şey yok. Bu bir ekip işidir, takım işidir. 3 kilometre ötede emniyet alan unsur olmasaydı biz orada olmayacaktık. Biz oradayken 100 metre gerimizdeki olan unsur atış desteği vermeseydi biz sıçrayıp ötekini vuramayacaktık gibi yani bu bir bütündür, bir ekip işidir. Ben vurdum, o vurdu hesabı yapılmaz. Ama mutlaka bu çatışmalar esnasında birebir ateş edip, nişan alıp, ateş edip devirdiğin, öldüğünü gördüğün, 10 dakika, 20 dakika, 1 saat, 3 saat, 5 saat sonra da gidip bizzat gözüne gördüğün öldürme olayları ya da ele geçirme, etkisiz hale getirme olayları olmuştur. Sivil hayattayken hiç kimliğinizi gizliyor muydunuz? Şöyle özel birliklerde bu vardır. Normal şartlarda yoktur ama özel birliklerde kod isim dediğimiz farklı isimler kullanılır. Farklı görevler söylenilir. Biz de Muş'tayken kullanıyorduk. Farklı bir kod ismimiz vardı. Farklı bir meslek grubundan tanıtmıştık kendimizi. Köylere vesaireye gittiğimiz zaman asla köylere yüzümüzü göstermezdik. Arazide çobanla karşılaştığımız zaman dahi mutlaka maskemiz yüzümüze takılı olurdu. Bizi birebir görmezlerdi. Bu tür yöntemlerimiz vardı. Peki sizin gibi özel harekatçı olmak isteyen gençlere tavsiyeleriniz nelerdir? Jandarma için söyleyeyim. Önce bir jandarma olacaksınız. Jandarma personeli, subay, asubay, uzman jandarma, uzman erbaşı. Sonra komando olacaksınız. Komando kursunu başarıyla bitirdikten sonra da istekli olursanız ayrıcalıktır. Olmasanız da önemli değil. Özel harekat birliğine atanmış olacaksınız. Bu şekilde jandarma özel harekat personeli oluyor. Olmak isteyenlere tavsiyem, daha doğrusu asker olmak, jandarma olmak, polis olmak isteyenlere tavsiyem diyelim. Önce bunları olacaksınız ki ondan sonra o mesleğin içerisinde ihtisaslaşabilirsiniz. Birçok meslek grubunda olduğu gibi hele de askerlikte hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değil. Parası için, pulu için, üniforması için, özlük hakları için yapılacak bir meslek asla değil. Çünkü meslek değil. Askerlik bir yaşam tarzıdır. Hele jandarmalık. Gecesi yoktur, gündüzü yoktur, bayramı yoktur, seyranı yoktur. Ya kendi düğününe gidemeyen arkadaşım var ya. İşte çocuğu olmuştur, doğumunda yoktur. Cenazesi olmuştur, gidememiştir. Az önce defalarca anlattım. 3 günlük göreve gidiyorum diye 1 ayda dönmüştür. Zor şeyler. Herkesin kabul edeceği, herkesin tahammül edebileceği şeyler değil. Peki bizler insanüstü müydük? İnsanüstü olduğumuz için mi bunlarla mücadele ettik, başarılı olduk? Değil. İnsan isteyince her şey oluyor. Her türlü zorluğa alışıyor. Her türlü zorluğun üstesinden geliyor. Anlattım. Açlık da önemli değil bazen. Soğuk da önemli değil. Sıcak da önemli değil. Bunları göze almak lazım. Bunları göze almak da sadece istek de olur. Bu istek sadece kuru kuruya hani böyle hevesten bahsetmiyorum. Vatan, millet, namus, bayrak. Bunlar için kendine bir görev adledersen, bunlar için mücadele ettiğini bilirsen bütün zorluklar hükümsüz kalabiliyor. Var mı söylemek istediğin bir şeyler? Gençlere başka bir tavsiyede bulunayım. Haddime değil belki ama hele de gençler tavsiyeyi artık pek sevmiyorlar. Dinlemiyorlar. Maşallah her şeyi hepimizden çok iyi biliyorlar. Biraz da iğneleyim bu manada. Latife yapıyorum aslında ama her şeye kolay ulaşıp çabuk tüketiyoruz. Hele günümüzde ve hele gençler her şeyin en iyisine, en güzeline ulaşmak istiyor. Çoğu zaman da çok çabuk ulaşıyor. Ulaştığında çok çabuk tüketiyor. Değer bilmiyor, kıymet bilmiyor. Çok sabırsızlar. Her şey hemen olsun istiyorlar. Okuyalım arkadaşlar, okuyalım. Kolumuza her gün bir bilezik takalım, yeni bir şeyler öğrenelim, yeni meziyetler edinelim, kendimizi geliştirelim. Vallahi kabul edelim, etmeyelim. Gerçek bu, dünya bu, Türkiye bu. Şikayet etmekle olmuyor, emek vermekle oluyor bazı şeyler. Efendim bazıları diyorlar da, işte sizin zamanınızda öyleymiş, artık dünya öyle değil, Türkiye böyle değil. Ya bu hep var. Şimdiki gençler bizlerin yaşlarına geldiği zaman da onlar belki aynı telkinlerde bulunacak. Onlardan sonraki gençler de aynı sistemler onları yapacak belki. Bu manada çokça okumalı ve bolca kendilerini geliştirmelerini tavsiye ediyorum. Sohbet için çok teşekkür ediyorum. Keyifli bir sohbet oldu. Biz teşekkür ederiz. Umarım başka programlarda tekrar görüşürüz. Yolunuz düşerse buralara, bu güzel coğrafyaya sizleri yine beklerim. Belki bir gün kampımızda misafir olursunuz. İnşallah. Kamp programınızı da biliyoruz. Umarım ona da katılmış oluruz. Zaten Instagram'dan da tüm detayları paylaşacağız. Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki programda, bir sonraki bölümde tekrardan buluşmak, görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.